bo party ni ang youth IPFT no domor pollution committee assistant secretary domani ani mong rohin ma ang tini bobagrani promote hawa busuk nung kini oti promote hawa join from 100 tarikas kasi domor pollution sabai jai 100 haike mo hai nung jetini mo haike ti promote hawa joining bi themani tamno na hori tini ti promote ni ba na o yapri haike actually abono kuboi ang 2015 ni sini IPFT youth IPFT khalai Bormura থেকে lama kasui ang ini IPFT samuklai pemeni abo kuno prothom maya abo kuno IPFT ni je sini je demand pemeni abo kuno samungo manja aban bagai sengki ang tini nuka bograni samung tangmani kuboi no hado phana phiogna bagai buagra yapni rijak abono nuguino ang buagra bohaino sini tiprasarau ni bahan putih kerjak baba tiprasarau phana phiogna bagaino ei tiprajoni tiprasarau no khumui sabui tongmani jagao ang bo kharap sabini bahan putih kerjak ni bagai ang tini buagra ni tipramothani samutni jaga ang tini buagra samutni haike nung mo haike tabuk je nini youth IPFT ni bodol hinjak nai eba youth IP chung eba ni khani ko abono nayo ane youth IPFT je khai tongnai rono ang kebuni ang jawi phaya kebna hamia anan naia actually baro bahino ang buji ma hakeno bugrani khanchani maribo khanani kubne ang baro actually IPFT bahino ti problem chano maharaja bahino geda ti problem chano apuni pathoko bisi phelaya maharaja je sanmani abahino tipralen siti kicha kuna kunino na hari sini bubagra sanmani abok kubino mannai hini na agasa